Hello, bye bro, phung kaham, pelai ke hambai, nong nong, phung jarawa, hani blog channel, hani hamjam blog ni bising ting, obong kan bai gina, sal ka de bama, bo sini nogo, phaimani, amano nanya hine, tini beke sal tama kha, bo sano sawo mama, puji chujang nang ke bolok ma filu nei, inge ang fil tong mani, fil nanya hin sawo, inge ang bona sakang te manu, fil manu ke teo fili punugo. Ingat bo tabuk fil tongo bonang saka nang mi mesin haisi man mala hene ite om fil nanya hene bonayo ingke tini am hakin seng pale mole manai song phajak pale mole nong nukungo tong tongo jotop makrum sakrum tong hai family obo enjoy seng am hakin mairok nak layo mairok kalayo belai ke din bahaki alai thang saimia ingke abo ani baigina ingke buku kamrok mano samungo subang imang khanang khaide samungo soba thani onek sokha geseng maire kama digi nong thongnai tara kalainai julum mai ke kheta ko kom borok gabang ma nahana gini borok bang mani khai mana rok sekri kha alana rok se yang bakene jong kana mesin dongo pa salka sal bakajak na ekdom pilala mati mesin ci mo mesin saka maijang mas doi telang hari borok mesin hain to ha ingke ta kaisa tong au khai hongko mani ta poja ni mesin joto pora ko joto tei manu hai tongo mesin da kya kok sel jak na gina ko yang maira nei mesin kita lem mai battery kom yang phai chong poja ni mesin poja kasin mesin hai kiti haisu duita rak ingke Podan mesin. an ke sak dita thai chong ton yak ar tabuk yang guro beja sati rong man poja ka mesin poja ni mesin oh poja ka hasing ka ba dak mesin ti tong dong kan nang kai ning ka la chung thang mo bo duita rak tei siwa hari poja wasim poja hajing dong pakori khaja jagan Tega itu podan mesin. yang poja yang bufang ni si bufang na kai Itu bufang di mesin. Nah, oh ka bufang kering sakolom tong dong phajo mono bufang ani trik moko monan trik vanilla trik sing re kalai tong ayo ong kaham ingke mianorong tei nono pungnai musuk mak nei bai borok kenai nyang om hai mai nyang mo katal nono pungnai yang naichung di obo kenai ranai kotha sao si kenai nyang i ke musuk bang ma obo nagnan bai sari jan bai kya saring nak jangan. Nah, sari nagjang nei bang ka sari bo pajona yang tem sa tongo. te masa mote korak mo korai system Keteng sina, keteng. Ora sitna. aski di poni tabuk lelamani সময় ambagi nono te phunung malia stop engkai baya bro hok mai rongkha musuk no jotoi yang nani mai khai to already nagi se paikha nono phunung malia ang kisa sorry hamyang tongai mabo sorry hamyang tongai ingke monang mar ko phunugana mai jotoi musuk no yang nani tai baksa bagiro rijak obo jeng khaimani jeng rekai paikha tei 11 ta rokono rekai paikha srapsa ba borok jeng palba ingkai erpore jeng kaisa tukuma jaga senamka norok bahai ma tongjak joto ni yang to krinya nala hinmano nala abang khe belai khe sajago ban thewina kha ingkai te oro ingkai tei oro tapnani finally samung paimani yagolo oro mairung man pore tukuma gat kaisa khaina kha norok bo hingjaka ban khai to koikdin agin themani tini kisa sap khai oro bomphra rok bojak tukumani tui bo kwsang no tukui paikha ri rok nukhono ri rok bo lamnani kisa haino wa bok saina haka yang kaisa dwkhwi sungna haka
gai balai ke tuku thok jaga no jagang khai jese kesang kesang pura pana tuku manu satung pawo dag dag engkaun bagi oro tuk yang yanti balai yo am bagi tuku na nang rok bes nong jago nong yang ro tong khati sa rogo na har mano itu ya bo kesung nong tungo taki sa rumui jong hadi poro serok egi tuka engke mo kaisa gat khanya hati ni samung mairam kapai man yagulo yang ni khai to abukulo no already mai nagisi paikha nong phunung malia engke ai ko nagmar phunung nai abo kisati asi serap chaka paithaka 10 ta rogono pale male ba engke balai no saksori kaham tongo jotono tabuk tu jotoi kaitor hamari bai tai norok bo kaham tongde norok jotono no kaitor subathung hambai jotono kaham tongde.